Ya, min bä kä video, jɛn a lɛ rɔɔdɛ mɔni. Kä community dan, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä mi ci tuɔɔk kä America kɛ kui̱ nyimandan. Jɛn a bä kɛ a live. Kä that's why cä bi̱i̱ mɛ cä la puɔ̱nydɛ bä kɛ bä yɛ la luɔtdɛ. Ɛŋu ciaŋ ɛ bi̱i̱ mɛni. Kua share, kua share. Kua share. Kua share. Ya nɛn a bi̱i̱ mɛni. Kua share. Ya, min bä kä live video walɛ min lɛ rɔɔdɛ kä community dan. I believe ɛn ɣöö ci ɛn ɛn kä ruaadä. Ɛn i̱ ciek mi ci wä through mi cɛ ri kɛ mɛn ci tuɔɔk kä nyimandan mi ci lia̱a̱ copɔ. Bɛ dhil tekɛ mi laarɛ. Kɛ cɛ kɔn diaal tiɛm ti ci wä. That's why cä bi̱i̱ mɛ cä jɛ lath ɛ walɛ. Mɛ guic kɔn naani ku raan struggle in life. La kɔn rɔ̱dan yam thi̱n banɛ ruac. Duŋdɛ kui̱c kɔn tukä duɔ̱ɔ̱r ɛn ɣöö nɛmɛ tuɔɔk ɛ rɔɔdi. So many South Sudanese community, they are going through a lot. Tëëkɛ ti ŋuan ti wä kɔn thi̱n. Bi̱i̱ mɛ guɛcɛ jɛ. Guɛcɛ jɛ mɛ ruac kɛ kui̱dɛ. Min dɔ̱ŋ dee kɔn lar kɛ nhiam yɛn ciɛ närä dɔ̱ni ciɛ thiɛp. Bɛ jiök ɛn ɣöö buɔ̱mɛ kɛ mi ci tuɔɔkɛ ni kä nyɛ nyadan. Ciɛ lɛŋ bä bɛ jiök ɛn ɣöö buɔ̱mɛ kɛ mi ci tuɔɔkɛ ni cɛ lɛ la dunun. Yɛn kärɔɔdun ca duŋ wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kiɛ ca duŋ South Sudanese. Ɛn mi ci rɔɔdɛ latdɛ ni kä nyan thɛm. Cɛ wi̱dan diaal cɛ jɛ dhal. Lakin kɔn nɛy ti ci kɔn wä rɛy kä ti cien ti ti̱ni. Ciɛ surprise kä nɛy kɛ ɣöö ken raan kä mi ce̱tkɛ nɔmɔni. Ci nɛy ga̱a̱c kɛ jɛ kɛ ɣöö bi raan te tɛɛkɛ walɛ ken raan kä mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Dɔ̱ŋ bia bi jiääk ɛ jäl kɛ mɛ bia guic. Weni piny kä jany jɔk ɛ bä. Bi mɛ cä tɔw ɛ bi 2013. Mëë kanɛ kä ɣöö ca ŋä dee näk ɛ gua̱n ga̱a̱nkä. But kɛ kui̱ nyan thɛm cä lath ɛn walɛ. Kɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö ti cien ti ti̱ni te kɛn kä community dan. Duŋdɛ ram in cuc kɛ duɔ̱ɔ̱r kiɛ ram in ci wä rɛy riɛk kä mi cien ɛmɔ. Ɛ jɛ ram in la ben a bɛl kɛ ni jɛ. Ciɛ mɛ ruac kɔn kä media walɛ bɛl kɛ ram mi ci li̱w. The same thing to me. Dɔ̱ŋ kueth mëë la a kueth kɛ jɛ kä media ŋäc yɛn ci yɛn ɛ kui̱c. But kɛn ɛn kä mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Man nyan thɛm kä Egypt, auntie. Bä ji̱ lar sorry. Kɔn nɛy diaal a ruac kä media ti ci nɛy yɔ̱ŋ ni yɛ. Kɛ min ci tuɔɔk kä nyan thɛm. Nyiman nyan thɛm in te, nyan thɛm in tekɛ nɛy kɛɛl wanɛ mɛ kä Melbourne. Amäni gaan mani da̱ŋ rɛw tin te kä Western Australia. Ci nɛy yɔ̱ŋ ni yɛ. But ci lɔcda. Ci lɔcda cɛ jiath kɛ min ci tuɔɔk kä nyimanda. A jɛn nɛn yɛn män diaal a cikɛ wä raar. Plus kɔmɛn tin kɔn a lath kɛ wuni. Piny surani nyan thɛm. Cikɛ lɔcda cɛ kɛ jɛ. Ɛn panan. Kɛt a diit kɛ kui̱ Junub Sudan kɛ kui̱ malä kɛ ɣöö dee na rɔɔdiɛn nhɔk. Cuɔmä na jɛn latdä mɛ latdä. The same Junub Sudan ɛmɛ mi tëëkɛ mi wä jiäk thi̱n bä ɛn raan derɛ ruac. So community dan ciɛ Nuäär community kä ruaadɛ jɛn South Sudanese community. Ti jiäk ti cien ti ti la̱t kɛ rɔɔdiɛn thi̱n. Ŋuɔ̱t la ka lɛ raan kä ŋuɔ̱t raan la ka gɛɛrɔ. Ŋuɔ̱t la ka lɛ raan kä ŋuɔ̱t raan la ka gɛɛrɔ. Thilɛ ŋuɔ̱t mi ca lar ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ mi ci ciaŋ ciek cɛ bɛc cɛ ji̱ lo̱k. I̱ dee cuɔm ni kɛ ɣöö biɛ näk. Thilɛ ŋuɔ̱t mi ca gɔ̱r inɔ thi̱n. Ba nɛɛni jɛ tëëkɛ nɛy ti kucɛ support. Ɛn ɣöö i̱ rɔ̱ŋ nyamɔ kɛ ɣöö derɛ lia̱a̱ derɛ jek nyamɔ thilɛ mi cɛ la̱t thilɛ wut mi ɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ gölä. Nyamɛ cɛ jiäkni ciaŋ ɛ bec. Kä wut ɛmɔni kɛ wut ɛmɔ wut ɛn rɛwdɛ. Cɛ jiök ɛn ɣöö ku cieŋ ɛ ciaŋdu bä cieŋ ɛ ciaŋdä. Lakin ci wut ɛ päl. Ŋot ɛ gurä gat. Mäni mɛ com ni kä ɣöö bɛ jɛ näk ɛ walɛ. Ɛn bɛ jiök ɛ lo̱ckun kɔc yɛn ciɛ mani nyan thɛm diaal gua̱n in te yɛn thi̱n, especially mama kɛ Egypt. A lɔcdu kɔc Nyapan. Dhɔr gual pak wi̱i̱rɛ dhɔr mi di̱i̱t. Mi latkɛ walɛ rɛy wec. Dee da̱ŋ ni raan te dee dun. Kä mi cɛ wä kä ji̱ gual duɔth bol. Rɛy ciɛ läŋ a dhɔr mi di̱i̱t kä a dhɔr mi luɔthkɛ. Dee da̱ŋ ni raan te dee diɛn. So nyan thɛm cɛ bä dhɔr mi can kä cɛ bä dhɔr mi lo̱k ji̱ kɛ rɔ. Ɛ nyam mi bä rɛy dhɔaar mi tekɛ naar. Duŋdɛ min cɛ cak bi ji̱ näk. Duŋdɛ lia̱a̱mɛ lia̱a̱mɛ jiäk ciɛ lia̱a̱mɛ gɔaa. Jiɛth ɛ lɔcdan kɔn diaal. Ɛn bi̱i̱ mɛni ɛ bi̱i̱ mi kän ɛ li̱th kɛ jɛ kɛ 2013. Bi̱i̱ mɛni mɛ guic yɛn ɛ puɔ̱ny ni mi. Ya, cä tɔw. Cä tɔw. Kanɛ gör ɔ bä yak. Cä tɔw, but ci di̱t riɛm cɛ lo̱ny piny. Ɛn ci wut cɛ ben cɛ rɔ bar kɛ ko̱r ëë bar na rɔ kɛ jɛ kä Juba. Te nɛy kɛ 2 years ci nɛy te kɛɛl, ci nɛy gua̱a̱th kɛɛl mat ala ciek kɛnɛ cɔwdɛ. Cä ɣöth bä cä wä jur kɛ cieŋ go̱lɛ ciɛ mani ja jiɛc cäŋ ci duɔth nɛn kɔn a gaatkä. Mëë wëë wä ben kä Juba bar a rɔɔdɛ kɛ ko̱r. Ëë ci tuɔɔk ɛ 2013. Cɛ ben cɛ cieŋ cɛ bä lot ciëndä. Mäni min cä ku te gɛr gɛr ram mɛ ŋu bee bä ŋo̱o̱r cieŋ ni kä cɛ dee ben cieŋ go̱o̱rä nɛy gaak kɔn jɛ. Kɛ cieŋ mi la wä kä Jubɛ kä cɛ kudu bi jac kä ci yɛn tɔ̱ yɛn jɛ cɛ ji̱ lo̱k. Tëëkɛ gat gölä ci dee ŋot kɔɔrɛ. Ciek ɛmɔ cɛ ji̱ lo̱k. Min bia ŋa̱c yɛn wuni ti kɔn la wä kɔmɛ ni nɛnɛ te nyamɛ mi tekɛ mi jiääk mi cɛ lɛl. Ciek mi cɛ jiɛn ɛ wä tɔ̱ kɛ wun mɔ dɔ̱diɛn cɛ ji̱ nhɔk ɛn muɔ̱ɔ̱r cɛ ji̱ lo̱k. Kä ciek thilɛ ciek mi beny gaat kɛ piny. A thiɛ thal. Gaat ɛ tɔ̱ni la nɛy ka rueet kɛ päth bä ŋuan. Bi raan kɛ wä dap kɛ mec. Ti la da̱a̱ li̱w ni ji̱n thi̱n. Ɛn ɣöö bi jiɛɛn ɛ bikɛ ba̱ny piny. Cakɛ beny piny baaŋ. Ci nɛy gaat ci nɛy kɛ beny piny baaŋ kɔn mɛn te ci da̱k ti̱i̱. Beny nɛy kɛ piny ŋa mi ci puɔ̱ny raan cop. Kä jɛn ɛ nɛn yɛn ɛmɔ la lɔc raan ɛ jiäk. Mi raandu mi dap kɛ yɛ kɛɛl ɛ ciek kɛɛl kiɛ ram mi bä yɛn rɛy riɛm kɛɛl. Bɛ wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram mi ci ji̱ dee näk kiɛ ram mi go̱o̱ri näkdu. A jɛ nɛn yɛn a la te raan kɛ waŋ luaac mi di̱i̱t dɔ̱ŋ la yɛn a nɛn mëëdan la ɛn a ruac kä media. I was defending myself. Kɛ ɣöö ca ŋä yar everywhere. Kɛ di ta̱a̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n. Bi guic yɛn ɛmɛni wut mëë cɛ ben kɛ 2013 cɛ cieŋ jac. Cä wä duel tëë Vaseline ɛn wa naŋ duel. Cɛ ben kɔɔrɛ a jɛn ɣɔk ɛ ɣɔk ɛ piny. Dueecɛ ɛ kɛ wi̱cdɛ min yɛ ɣä wak piny yuɛ yu pɛn puɔ̱nydɛ yuɛ nhiamdä nɛmɛ yuɛ kɔn no̱r kɛ wi̱cdɛ. Duecɛ la duec raan piny kɛ wi̱c yuɛ kɔn duac piny kɛ wi̱cdɛ. Ko̱r raan mi kiɛ rɔ rialikä kɛ ko̱r ni ciaŋ ya i̱ päri kä la märi. Mɛ yɛ ŋä duec kɛ wi̱cdɛ yɛ ŋä kac kɛ kac ɛ di̱i̱t gua̱a̱m. Cuɛɛrɛ mɛnɛ ɛn ram mi ci nɛy jɛ guic ŋuäkdä. Guic ŋuäkdä biɛ nɛn cɛ ŋä kac ŋuäkdä. Cɛ jɔkdä nɛmɛ yɛ duany kɛ ciökɛ. Riɛm ɛmɛni lo̱nyɛ kɛ wun kä kɛn ɛ thokdä. Dhɔra tëë kä do̱rä rɛwdɛ. Stairs kɛ li̱w cɛ thia̱a̱ŋ ɛ riɛm. Ka̱n ɛ go̱o̱dä gaat kä cieŋ kä te nyanɛrä tëë cieŋ. Cu nyanɛrä kulɛ kɔn jac ni gua̱a̱th thɛkiɛni cuɛ thɛkiɛni yuɛ kɛ tɔ̱w. Ɛ gaat kä nyamɛ rɛwdɛ. Cɛ muɔ̱ny ni ɛ kɛ ŋök ca naŋ duel wal kɛ nɛndiɛn kɛ riɛm puɔ̱nydä mɛn bä riɛm kɛ wun kä kɛn ɛ thokdä. Cɛ lat bä kɛ thokdɛ kɛ nhiam mëë te nɛy gaak la ŋa̱c jiök ɛmɛ wi̱i̱ ŋäw lo̱k bä rɔɔdɛ näk. Ciɛ jɛn ɛ gulɛ luɔt luɔtdɛ ni ɣöö bä ji̱ näk. Kuɛ la wa laarɛ mi wi̱i̱ ŋäw päl ɛ bi jiɛn bä rɔɔdɛ näk ɛ la jɛn ɛ bä rɔ näk ciɛ jɛn ɛ luɔtdɛ. Luɔtdɛ ni ɣöö bɛ ŋä näk. Mäni mëë ben kɛ 2013 ɛ la ben ŋä bä näk ɛ puc. Ci gaat kä ben kɛ nyanɛrä ca ben käp mäni mëë rɔɔdɛ bar ciɛ ŋuac piny. Cieŋ kɛ li̱w yɛ thia̱a̱ŋ mi yual riɛm. Cɛ thia̱a̱ŋ riɛm. Do you think ɛn walɛ mi dämaar kiɛ ɛn raan mi cuŋ kɛɛl kɛ ram mi ci ŋä dee näk? Guic yɛ ram mɔ dee jɛ nhɔk rɛy tɛɛkädä. Cɛn a dee nhɔk. So ciɛ maari lam nɛ thɛr ŋuani a görnɛ banɛ kulɛ kac thi̱n. Män kä Jinub Sudan a ciɛ Nuäär community kä ruaadɛ. Cuc kɛn. Tha̱a̱ŋ na li̱w kɛn mentally. Li̱w raan puɔ̱nydɛ. Li̱w nakɛ ti nyin ŋuan. Ma guic yɛn ɛmɛn te mɛ ɛn disable. Guɛc kɛ ni ɛ dɔŋ i̱ tiɛl ɛmɛ cä lɛt kɛ jɛ mɛni lakin ɛ wut jiäŋä nɛmɛ tëë mi di̱i̱t mi ruudɛ. Wi̱cdɛ nɛmɛni kui̱ kɛl. Cɛ gɔaa. Mi ci ben ɛ kɔc. Ɛ juey. Jɔkdɛ nɛmɛ. Ɛ riɛk. Ta̱a̱ kɛ treatment naŋ ɛ yio̱w diaal ɛn tämɛ kä Australia government. Kä raan lät kɛ kä mɔni. Case ɛmɔ cɛ lɛt cɛ gör kɛ lawyer. Lawyer mɛ cɛ warɛga ni duel wal cɛ kɛ nɛn X-ray ni bä wi̱i̱dɛ kɛnɛ tim bä jɔɔdɛ. Ci lɔcdɛ cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdɛ cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ? Mäni mɛ cɛ gör mäni ɛ la ram ɛ muɔcɛ kɛ riɛk ɛ mäni. Cɛ ŋa̱c ɛ ŋa̱t. Lɛtdɛ kä munazama mi kua funded a American government. Cɛ go̱r ɣöö dee rɛy wut ɛmɔ go̱r kä dee kɛ moc riɛk bä mäni ɛn company mi kucɛ employ. Kɛ ram mi nɛɛk nam bi cieen ɛmɛ ca dee jakä ɣöö bɛ lät. Lakin kɛ lɔcda kɔn män la raan lɔcdɛ wa nyɔk. Cɛ jiö no, don't continue with that. Rɔɔdɛ käp ɛ cuɔ̱ŋ amäth bi gua̱a̱th ben kɛ kui̱dɛ. Kɛ ɣöö ɛn Sudan Radio mɔ läni gaat Junubin diaal thi̱n. Kän Junub Sudan ɛmɛ jɛn Junub Sudan ɛn cakɛ diit kɛ kui̱dɛ ɣöö na cäŋ rɛy malä. Cä lɛ go̱r ɣöö dee raan dee moc riɛk kiɛ dee nɛy ti ŋuan dee kɛ moc riɛk kɛ jɔk ran. The same thing. Ɛ jɛn ɛ ci nyamɛ cɛ jakä ɣöö bɛ li̱w ɛ walɛ. Kɛ ɣöö jɛn cɛ wut ɛmɔ bi yiɛn kä sijin. Ɛ a däŋ ni kɛn piny amäth. Jɛn ci lia̱a̱ cop ɛ walɛ. The same thing mäni ɛ ram ɛ jalɛ kɛ bi̱i̱ mɛ ɛ tekɛ rim ɛ ti̱i̱. Ca moc kɛ power dämaar mi cɛ ŋä jek derɛ ŋä näk. Derɛ ŋä näk. So cuanɛ guic ni riɛk i̱ kɛ wuni tin ci raan kuɛn kärɔɔdiɛn tekɛ riɛk tɔ. Mäni wuni tin kɔn tin bi thi̱n ala nɛy dee dap kɛ ji̱ kɛ kɛ. An ca ŋä sɛɛl a ɣɔdɛ dämaar. Rik kuɛn wa̱a̱ thi̱n a ta̱a̱ kɛ run 14. Kä Nasir cä kɔn lat yɛ. Mëë jɛ la bi kuɛn a kɛ buɔ̱m. Mäni mëë cä boyfriend na cä nhɔk cä wä. Cä wä kä ram mi maar nɛy mi ciek dhuaar a cä wä thiec jäl nɛy ni kɛɛl kɔn a Nyagua̱a̱ Län. Nɛy dee la wä ŋak ɛmɔ kacɛ ni kac Nyagua̱a̱ Län ja̱a̱ŋ kä Jubɛ. Gör kɛ nɛy ɛ wuni ti mäth ci nɛy wä kä ciek mi ciek Gua̱a̱ Lända ci nɛy ɛ wä thiec nɛy ti dee kɔn maar kɛ kɛ. Cuɛ wä nɛ ci kɔn maar kɛ kɛ nɛy ɛ tɔ̱ni. Mëë jɛ tëkdä ben jiäk cɛ bɛc kɛ duŋ jalap. Cä rɔɔdɛ kual kɛ wut ɛmɔni ci ben tuɔɔk ni ɣöö lar kɛ ni ɣöö maar na. Ken ëë cä wä cɛ kɔn ɛ confirm ca wä ci na maar. Ca wä ci na maar. Mäni mëë ŋotdɛ teni na kä ɣöö dee ŋä göör ram mi dɔ̱diɛn mi dee ŋä kuɛn go̱lä mi ci ram mi nhɔkä. Ni wut ɛ kuŋä lɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t iti duɔ̱ɔ̱p ɛ jiäk nɛy rɔ kɛ jɛ bä. Duŋdɛ bä lɛ tekɛ gua̱a̱th mi bä lat kɛ jɛ. Ciɛ kä public wanɛ mɛni. But gua̱th thilɛ a lat kɛ ŋuak thi̱n. Bi ram mi ci ji̱ moc kɛ riɛk. Ɛŋu di̱i̱t lëël jɛ mɔni. Kɔn män te lo̱c kɔ kɛ buɔ̱ɔ̱t ti ŋuan. Te lo̱c kɔ kɛ buɔ̱ɔ̱t ti ŋuan. Kɛ kɔn disable, most of us, we are disabled. Kɛ kɔn disable. Dɔ̱ŋ ca jɔkdu to̱l, ciɛ mɛ a jɔkdä to̱lɛ, ca wi̱cdä ya tiap. Cieŋ bä dɔ̱diɛn thi̱n bä mi jäl kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛn tämɛ. Mi ci keen li̱th. Do you think dee yɛn ɛ entertain ala kua comment ti jiäk kua kɛ lɛ gɔ̱r? I know cikɛ wuni diaal ciɛ kɛn jiäk tɔ̱ni. Kä Nuer community amäni South Sudanese community kɔ̱kiɛn cikɛ wuni diaal jiäk tɔ̱ni. Tëëkɛ wuni ti ŋäc ŋuak ti tekɛ humanity. Ti ŋäc kɛn ɣöö nɛmɛ i̱ raan mi tekɛ yiëë kä tekɛ riɛm ce̱tkɛ kä tekɛ ri̱ŋ. Wuni a thi̱n. Ti ŋäcɛ. Kɛ wuni ti gɔ̱n i̱ a cak ala ley ti thil luɔt. Can you imagine? Tëëkɛ wut kɛl kä gua̱ni gan kä la ŋa̱c jek ɛ sur ni nɛɛni ti a piöm kä wrestling. Kɛ riɛm puɔ̱nyniɛn. La ka jɛ kä. Which mean jiökɛ ni ɛ bɛ ŋä näk ce̱tkɛ nɛy tɔ̱ni kiɛ bɛ ŋä moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ce̱tkɛ nɛy tɔ̱ni. Kä kɛ nɛy tin kɔn tin te kä kumɛ dee kä Junub Sudan. I̱ wa kɛ kua̱r. Ram mi jek ji̱ kä ram mi tekɛ riɛm cieŋ mi i̱ dap gaat. Kä biɛ jɛ kä sur ɛ riɛm. A kɛ nɛy tin kɔn tin ca lath kä kumɛ Junub Sudan nɛy ti thil humanity. Thilɛ kɛ humanity. I don't mean all of them, but there are some ti thil humanity, they don't deserve. Ɛn ɣöö dee kɛ tekä kumɛ nhiam nath. They don't deserve it. Ram mi thil humanity. Mi gui̱cni ɣöö dee raan lät kä mi jiääk dee raan näk. Kä jɛn ji̱n ëë bä kä raan mëëdan. Tëëkɛ wuni ti thil humanity kä South Sudan. Mi cual i̱ raan ɛn ɣöö min dee raan a wä jäk ɛ bɛc. Ciɛ fiel ci rɔ leth cio̱k ni ran. Bi ben ni ji̱n bi tëk raan ben mess up kä bi raan jiök ni ji̱n bä bä ji̱ näk. Ɛ tëk ni ɛn ɛn ɛmɛn ciɛ ma. Ɛ min diɛn ɛn ɛmɛni. Kä kɔn män mi ci kɔn wä rɛy riɛk ɛ. La lätdi riɛkdu la lätdi jɛ wut. Bi raan jiök ɣän riɛk ɛmɛnɛ ta̱a̱ thi̱n, riɛk ɛmɛnɛ cä kɔn wä thi̱n. Bi raan rɔɔdɛ commit. Bɛ lat ɛn ɣöö nɛnɛ bä tëkdu wä ja̱a̱k. Tëkdu wä ja̱a̱k today jɛn ci nya mal ɣän jakä ɣöö cɛ li̱w. Kɔn ci nɛy lan ɣöö jiäk yɛn, yɛn wuni diaal, lakin tëëkɛ wuni ti jiäk. Ti rɛydiɛn ɛmɛ kɛ ley cikɛ naath. Duŋ nyan thɛm cɛ wä lɔcda kɔn män diaal. Cɛ na nuäŋ nɛy diaal yɛ kɛ nuäŋ mɛ ram mi kui̱ nyan thɛm puɔ̱nydɛ. Cɛ na nuäŋ. Cɛ na nuäŋ. Män Junubin diaal cikɛ nuääri kärɔɔkiɛn cɛ na nuäŋ. Kɛ mi dir wi̱i̱ ran ŋuɔ̱t inɛ bi ŋɔ̱ɔ̱m biɛ lan ŋuäär ran bi wi̱i̱ ran ŋuɔ̱t jɔ̱ɔ̱r. Ciek mi ya köl mat yɛn ɛ jɛ mi ci ji̱ dap gat. Ɛn thurɛ riɛm ɛmɔ mi cɛ nɛn kä wut dee la ka jäkä. Kä cä beth dä cä tuaany. Ɛn ɣöö bä thuɔ̱k bä la̱t. Lakin wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ mi ci rɔ jäkä lät thuɔ̱k. Ŋäcni ɣöö bɛ thuk ni wi̱i̱du. Nɛy ti la̱t kɛ corruption ɛ kɛ nɛy ti kɔn ɛ tëk. Ko̱mi ci raan nɛn liak ɛ rɔɔdɛ jäl ɛ cio̱w cio̱w tëëkɛ mi jäl kɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ nath. Wäkɛ kuäärä kɛ ɣöö bikɛ nyin wec bi kɛn kɛ wä naŋ. Bi kɛn innocent people bi kɛn kɛ kulɛ ben cieŋ jiäk kɛ kɛ. Ba jɔkdu cak ti ŋuan. Ɛ ŋak tëënɛ, ɛ tëënɛ, ɛ ŋak tëënɛ. Ya jama kuanɛ min naan ɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ raan. Min jakä kä ɣöö bɛ wä rɛy kä ti diaal tɔ̱ kuanɛ thar a go̱rɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thil ram nhɔk kɛl mi jiääk. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thil ram nhɔk ɣöö bä jiääk. Kɔn diaal go̱r kɔn kɛk mi gɔaa. But ciaŋ jiääk mi ci wä thi̱n kɛ kuɛɛdu. Carɛ ji̱ raan mi wä rɛy ciɛŋ mi jiääk kɛ kuɛɛdu. A jɛn cä bi̱i̱ mɛ cä lath ɔ bia ŋa̱c jɛn ɣöö kɔn diaal kɛ kɔn disable. Kɔn mɛn Junubin, we are disable. Ɛn ɛ tämɛ ɛn disable la yɛn a guic ciɛ ɛ raan, I'm disable. Kä the same wut ɛ naan ɛ näkä. Cuŋ dämaar kɛ jɛ kɛɛl. Dämaar ɛn dap kɛ nɛy ciek kɛɛl. Mëë ci ma dɔ̱ŋ mëë cɛ ŋä nɛn kɛ riɛm puɔ̱nydä. Cɛ wä yio̱o̱ a nya gatdä ca i̱ ku näk ɛ ɣöö thilɛ wuni. Ɛ jɛ näŋ mi te wuni thi̱n ɛ nɛy tëë mi dee lɛl. But it end up ɛn ɣöö kɛn wuni tëë ku ma dɔ̱ŋ lɛ wi̱i̱ mi tekɛ thi̱n. I̱ dee ŋä luäk ɛ kɛn i̱ dee wut ɛmɛ nyuɔ̱th mi jiääk. Ɛ kɛn today cuŋ kɛɛl kɛ wut ɛmɔni. Kukɛ side kɛ jɛ, they are working hard. Ɛn ɣöö wut ɛ cä tiɛk ɛ gua̱a̱m ɛ cä ben jäkä jɛ cäŋ ɛ bi kuɛn. Cia ŋa̱c ɛ tämɛ ɛn ɣöö nyam ɛmɛni min cɛ li̱w. Wut ëë danɛ yikɛ da̱ŋ ni wal ɛ jɛn ci ben cäŋ ɛ tämɛ bi nyam ɛ kuny. The same thing mɛn ɛn mi cä li̱w run dee lɛl ɛnɔ. I̱ wut ëë ci ŋä dee näk ëë ka̱nɛ kä jɛ dee ben i̱ dee ŋä ben kuny. Liɛl ram ɛ wä jɛ wä lɛ like that. My first time bä kueth like this. Wut jäŋä nɛmɛ cɛ go̱r dee ŋä kuɛn. Ba lo̱k kɛ jɛ dämaar ɛn ci wä side kɛn ram ɛ ci ŋä dee näk. Ruɔ̱n kɛl ɣä Kuoth yiëëdä wä naŋ. Ram ɛ biɛ tokɔ. I̱ dee ŋä wä kuɔnyɛ wut dee ci ŋä dee näk. Wut jäŋä nɛmɛ jɛn bi ŋä kuɔnyɛ mi wa̱a̱ wä li̱w. Liŋ yɛn a gɔaa. Ba lam di̱i̱t ba̱ny rɛy cieŋ. Bi nɛy na lam ci raa bi li̱w bet at this time. Kɔn ni nɛy kɛ yiey kɔn mɛn. Dee nɛy na moc kɛ rik ti ŋuan ba la yiey kä ɣöö ji̱n manda ba la wa bee bi tekɛ pälikä. Ba lɔc wuni di ciɛ ta̱a̱ni ɛ ŋuith. Ɛ ŋuith. Min dee luäk yɛ yɛn nyiee maar. Ruling lieth ɛmɛ. La jiɛc ni wuni ciëëni. Wut mi cɛ jiɛɛn cäŋ. Ti rɔɔdu kɛ lunydɛ jɔk cäŋ. Kɛ ɣöö min gɔaa guicɛ kä ji̱ ɛn ɣöö wi̱i̱ ɛ gɔaa. Kɛ tha̱a̱ŋ wuni tekɛ kɛ jealousy ci kɛn a go̱o̱r ba inɛn i̱ gɔaa. La go̱o̱r raan ɣöö di̱r iliw di but for good. Ti luny wutdä mi ci jiɛɛn ba luny ɛ cäŋ kä wëë raar kä luny ɛ cäŋ kä wëë raar kä luny ɛ cäŋ. Biɛ nɛn kɛ waŋdu. Kɛnɛ wut mi la wä nyɛ ŋa̱t i̱ mi wi̱i̱ ŋa̱w päl bä rɔ näk cɛ la ni ɣöö bä rɔ näk latdɛ ni ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bɛ i̱ näk. Kɛnɛ wut mi jiök ji̱ mi ci ŋä lo̱k ɛ biɛ nɛn. Ah, my sister, lathɛ kɛ rɛy lo̱cnikun. Tiɛtdɛ rɔɔdun. Cɛ la ni ɣä wuni diaal kä Junub Sudan jiäkɛn, but dangerous people kam thin. Kä diri kɛ nɛn ŋa̱th kɛ ka̱a̱cni kɛ lat kɛn kɛ. Tëëkɛ wut kɛl kä kɛn wuni ti̱ti̱ni tɔ̱ ta̱a̱ kɛ gaat kɛ ti̱ti̱ni cɛ nyal cɔl ni kä Nairobi. Ci nyal wä kä Nairobi, ci nyal wä kä Jubɛ, i̱ wëë nyal göö la̱t nyam i̱ tɔt. Kɛ wäär cua nyal ben ka̱m raar kɛn hotel, cua gat cua duec, kä cua yuɔr raar kä hotel. Guiy yɛn kɛ tɔ̱tɔ̱ni cikɛ cän. Cikɛ cän. Bi na bä rɛy tääk ɛ nath. Lomɛ nyal kä jɛn i̱ bɛ wä gör la̱t. Mëë cɛ ŋa̱c cɛ raan lom cuɛ raan ciöl nɛy ti ba ben tuɔ̱k raar kä hotel. Cua gat duec cua yuɔr raar kä hotel. Cɛ telephone i̱ gat ɛ kän cɛ kɛ lɛ kam nhial. Ya jamaa South Sudanese. Cua nɛy tin kɔn in ci kuäär yɛn lath kɛ ɣöö bikɛ na humiliate kä society. South Sudan görkɛ jɛ kɛ rim nɛɛni diaal. Ca görkɛ riɛm ram kɛl. Ɛn ni raan tëëkɛ raan mi ci li̱w kɛ ko̱r ɛ tɛrɛ kɛ jalap. Ɛn ni raan tëëkɛ raan mi ci li̱w. Ɛn ni do̱r ci raan dɛ ci li̱w. Ɛn a ci rɔɔdiɛn yɔm. Ɛn a ci rɔ yɔm. Canɛ. Ca guic. Ca guic. Canɛ. Känɛ ɣän yɛn nɛy dee pay ben, känɛ ɣän li̱th. Känɛ ɣän li̱th. Wut mi dee nɛy kɛ 2 years ci nɛy köl mat cɛ jiɔk cɛ ji̱ lo̱k cɛ ni go̱o̱r ɛn mɔ. But cuɛ ben cieŋ barɛ rɔ kɛ ko̱r kä Jubɛ yuɛ ben cieŋ kä yuɛ ŋä ben näk. Do you think ram mi cuŋ kɛ jɛ kɛɛl today mi ku side kɛ jɛ ram wä dee nhɔk? Amäni pay a tɛk cɛ dee tuɔɔk. A ji̱n my bigger enemies. So kɔn män bi män di ŋuan bikɛ bä raar. Kɛ kɔn disable. Kɛ kɔn disable ram mi te tɛkɛ disable. Mi dɔ̱diɛn bä a kɔn cia pär kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ luaak Kuɔth ɛ iŋak i̱ raa luaak Kuɔth. Tëëkɛ nɛy ti te rɛy luaak Kuɔth ti lɔcdiɛn ciɛ lɔc Kuɔth. Tëëkɛ nɛy ti te rɛy luaak Kuɔth ti lɔcdiɛn ciɛ lɔc Kuɔth. They are dangerous. So ti ruɔt kɛ ciëëni. A ram a cia yuɔr rɔɔdɛ thi̱n a kam. Bi wä ben kɛ riɛt ku ti latdi. Ɛn mi ci cieŋ ŋɔ̱ŋ yɛ cop kä bɛ gaat kɛ ba̱ny piny. Ciɛ mi tɔt. Ciɛ mi tɔt di̱tdɛ. Bi liŋ na ɛ lär ɛ lär ɛ kɛn ci nya pan pa guir jakä bi wä li̱th ɛ walɛ. Kɛ guic ɛn ni ɣä mi wa̱a̱ jɛ wä lɛl ɛ di̱i̱t bä wut ɛmɛ yiɛn bä naŋ kä thiec jɛn. Ba cu wä a cɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ dak i̱ ɛ lär. Ɛ? Leny naan rɔɔkiɛn kä ti di̱t. Leny naan rɔ ti kä ti di̱t. Ɛ ram ɛ kualɛ jal kɛ buɔt kɛ walɛ. Kualɛ jal kɛ buɔt kɛ walɛ puɔ̱nydɛ. Ɛ ɣän disable kɛ buɔt kɛ. I don't deserve ɛn ɣöö dee tɔrɔ ni dee kɛ jek. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in jiäk nɛy rɔ kɛ jɛ bä. Ɛ ɣän ram mi leny ni rɔɔdɛ kä rikä ti ta̱a̱ thi̱n yan kɛ ɣä kä thiec yɛn. Ca ɣä yɛn kä thiec yɛn. Kɛ ɣöö pɛn ŋa̱ mɛ nhɔakä ca ɣä yɛn kä thiec yɛn. Tɔrɔ kɛn diaal, do you think cä ram ci wä rɛy kä ti cien tɔrɔ? Wan ci rɔ leny kä jalap go̱o̱r ɣöö mac ji̱ kɛ buɔ̱m ŋäc kɔn tëë lɛt jalap ni kɛ kä Nathir. Ci wä kä ram ɛ nhɔk i̱ ca i̱ wä jiɛ maar yɛn pɛn kɛ ji̱. Yan kɛ jɛ kä duac kɛ jɛ ram ɛmɔni kä puɔ̱nydu yan kɛ ji̱ bä. I̱ ba i̱ moc kɛ mi dɔ̱diɛn mi nhɔk lɔc nathɛ. Cä rɔ bar dɔɔr ram mi ŋäc kam Makal jɛ ini kä Makal bi̱i̱ni rɛy lɔɔkä kam nya lik lik. Ciɛ kam mi gɔaa. La liŋ ni ɣöö ca na näk gua̱a̱m pal ɛ ca na näk gua̱a̱m thiaŋ. Ca na näk wanɛ mɛ nɛy. Mäni mëë cä ben ɛn ap cä wun mi kuäcä ni gua̱a̱m bee thi̱n. Ci nɛy bi rom kɔn ɛ jɛ. Cän bi lan i̱ ɣɔ̱ŋ ci tuɔɔk ni mɛ ku nɛy lɛ jakä ɣöö bi nɛy connect. But bi gua̱a̱th ben gua̱th ala ŋɔak wa lat kɛ thi̱n. Mɔ gua̱a̱th ɔ ben mi nɛy ɛ wä lat. So ciɛ ma lueŋ na rɔɔdan kɛ yam kä ŋɔak. Ba riet ti di̱t ba kɛ la̱th ti kuec kɛ luɔtdiɛn. Hey, i̱ nyan thɛm i̱ ciit, ciit on who? Kä wut ɛmɛ jɛn ciit nyan thɛm kɛ gaat tiɛɛni mɔ. Ci nyam i̱ jiö ëë kut tekɛ ta̱a̱du. So kɔn diaal te kɔn kɛ mar, ɛ? Te kɔn kɛ mar. Tëë nyam i̱ ci ruac cieŋ ëë kä America. Cɛ wä nɛnɛ tëëkɛ thar duaari i̱ kɛnɛ thar criminal i̱. Criminal i̱ cɛ kɔn rua pälɛ. I̱ ŋuäni duaar i̱ la kɛn duɔɔr mal päl. Thar criminal i̱ mi kuakɛ support. Ɛ whoever kukɛ support ɔ, they can reach to kill you. Mi ɛn a kuoth nɔŋä kä Australia ɛ ciɛ yaŋä näk. Cɛn dee te tɛɛkɛ. Cɛn dee te tɛɛkɛ. Nyaadä mëë cɛ riɛm nɛn lo̱nyɛ ku wun kä kɛn a thokdä. Cɛ moc ni ɛ juɛc a naŋ ni ɛ duel walɛ la ɣöö mɔnɛ. Ɛ jɛn the same nyam ɛ te mi ci tuɔɔk kä jɛ bä mɛ i̱ dee cop kä bä dee li̱w kɛ 2017. Ba man gan ba lɛt kä mi jiääk ni rɛy gan kɛ. Mi ci ɔ te gaat kä cäŋ kä te nyan ni rɛ cäŋ cien dee ruac kɛ yɛ walɛ. Kä dee lan dee kueth ram ci li̱w cɛ rɛ kɛ kueth mi kueth yɛn nyam mi kɛ jɛ mɛ. Ya jama Junubin ŋu tuɔɔk kä kɔn. Kɛ ca bi lɛ kam Nuer community kä ruaadɛ jɛn South Sudan kɛɛliw. Kä yɛn wuni tin gɔw kä South Sudan ɛŋu cia nɛmɛ cia jɛ guic ɛ cia ma. Wec mi wi̱i̱ män thi̱n ɛ mär män rɛy wec. Ci wec a tëëk a mal. Män mi wi̱i̱ kɛn rɛy wec ci wec a tëëk a mal. A jɛn a kua la wa kui̱n mi tɛth lɔcdɛ la wec la tëëk a mal. Kɛ cieŋ mi tɛth lɔcdɛ la wec la tëëk a mal. Duŋdɛ cieŋ mi wi̱i̱ ci ɣɔw ca tëëk a mal. Yɛn wuni tin gɔw kä Junub Sudan. Guɛcɛ riɛk ɛmɛni. Nakä män tha̱a̱ŋkiɛn ba i̱ dieth gaat. Bi raan bɛ i̱ jiɔ thar waat i̱ wi̱du dɔw mi wi̱i̱ wä ruac mi wi̱i̱ wä bä gaat i̱ bä kɛ support. Ba i̱ dieth gaat i̱ ca support. Ba i̱ jiɔ thar waat wi̱du dɔw. Kɛ power wa jek. Kɛ kuak Junub Sudan ti la nyin wec. Ba nɛy ti innocent i̱ ba kɛ ben cieŋ jiäk. Kɛ nyinkiɛn. Kɛ nyinkiɛn. Thar waat wi̱du dɔw. Mäni ŋuan ka̱a̱ŋ kä Juba wanɛ mɔni. Di raan jiäk cɛ män wäl yɛ kɛ dieth gaat. Kä cɛ kɛ rɔm. Ɛ kɛ wa rɔm ɛ wut ɛ ci ciek kuɛnɛ ni. Is it ɛn ɛmɛ jɛn culture? Mëë dan cieŋ mëë dak la gaat ɛ naŋ kɛ gua̱niɛn bi gua̱niɛn kɛ wä rɔm. Wuni ti nyuan ti bäkɛ nikä kɛ nyuan kɛ criminal lɔcdiɛn cu lɛ cuc guic kɛn näk naath. Yɛn wuni tin gɔw riɛk ɛmɛ ŋu cia guic. Riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛn i̱ go̱o̱rɛ jɛ bia guic. Kɔn män ci lɔcda cɛ jiääk kɛ duŋ ciɛk ɛ ya ŋotdɛ ni. Ci lɔcda cɛ jiääk. Kä min ci jiääk lɔcda cɛ wä rep ɛ gɔaa. Kɛ tin kɔn in gɔ̱r yɛn kɛ kɔmɛn in tin gɔ̱a̱rkɛ. Tëë wut kɛl cɛ nɛn cɛ gɔ̱a̱r cɛ wä kɔn i̱ kɔn wuni nuäärä moc ɛ wuni nuäärä kɛ buaar. Wuni nuäärä te wuni ti gɔw te kɛn thi̱n. I̱ kɔn wuni nuäärä i̱ mi ci ciek i̱ mi cɛ jiɛɛn cɛ wä wun mädädiɛn i̱ jɛn ɣöö biɛ näk i̱ kɛn ɣöö biɛ däk. Ca kulɛ gɔ̱a̱r rɛy warɛgɛ amɛndiɛn. Cieŋ mi ɛ jiɛɛn ɛ wä tɔ̱ɔ̱c kɛ wun mi dɔ̱diɛn, ji̱n puɔ̱nydu tëëkɛ weakness min kulɛ kɔn jiɛɛn kɛ ciekdu. A bɛ wä kä wun mi dɔ̱diɛn. Cieŋ mi ɛ kä wun mi dɔ̱diɛn lɔcdɛ ca ŋotdɛ kä jiɛɛn imuɔ̱ɔ̱n. Ɛŋu kuk kɔn rɔɔdan rɔɔdan ɔ. Bi ciɛ muɔɔr inɛn bä bikɛ lɛ wä cuɔ̱ŋ kɛ wut kɛɛl i̱ kuɔ̱k kɛ ji̱ ɣöö bia loc ni kɛɛl loc kɛn kɛɛl mi ŋäth ya jama. Ram mi cia rɔɔdu lo̱k dee yɛ kulɛ wä ja̱ loc yɛn kɛɛl la ŋu. Bullying cɛ gɔaa. A kɔn ci rɔɔdan bullying kä community dan. Kä mi duɔ̱ɔ̱r cop kä stage mi cär kɛnɛ mɛ. Ɛ jama cɛ lɛŋ cɛ jɛ go̱o̱r cuanɛ rɔɔdan lɛŋ. Mä ni wal ni wal ni wal ni ro̱o̱lan mi cieŋ mi ɛ dhɔm. Ca ja na̱kɛ. Ɛ jɛn ɣöö ba dak kä mi ɛ wun mi duaar ba wä ɛ ciek dä pälikä kɛ ɣöö ɛ lɔc tiɛɛl. Cɛ go̱o̱r bɛ ciek ɣä nɛn gua̱a̱ gua̱a̱ mi dɔ̱diɛn. Bɛ ciek nyɔk ɛ ja nööŋ ɛ cäŋ ɛ nyɔk. Bɛ kulɛ ben ciɛŋ ɛ jiäk. Gui yɛn ɛ dee nhɔk ɛ nɛy ti cär kɛ kɔn nyɛ pal ti ti̱ni. I̱ nɛnɛ ci jiɛɛn ci wun lo̱k i̱ ba i̱ nyɔk ɛ jiökni i̱ bi loc thi̱n. Mäni ti ken a kuɛn. I feel so sorry kɛ jiɛn Nyanthɛm. Kɛ ɣöö duŋ mi cɛ lɔcdɛ yio̱k kac cärkɛ kɛ lɔcdɛ na̱k kɛ jɛ mɔnɛ dee wut ɛmɛ dee lath kä thi̱jiɛn i̱ wal. Wut ɛmɔ ciɛ wä kä thi̱jiɛn i̱ wal ni guayɛ la dueecɛ jɛ. Ɛ ciɛ wä kä thi̱jiɛn i̱ wal ni guayɛ la dueecɛ jɛ lakin kɛ lɔc mään. Kɛ lɔc mään la te lɔcdu kä rɛw kɛ ram mi ci ji̱ da̱p gaat. Ci Nyanthɛm ciɛ wut cɛ päl cɛ wä a nɛy däk piny amäth. Ciɛ jɛn ci lia̱a̱ cop a walɛ. Kɔc lɔany män. Gɔaa ɛ jɛn in naan in bɔkɛ ɣän ɛmɔ. Kä jɛn a lath ɛ bi̱i̱ mɛni, bi̱i̱ mɛ cä tɔw. Cä tɔw. Cä tɔw. Kɔmɛ i̱ raan wä ruac ɛmɔni. Piar ŋua̱a̱t ɛ jɛn ɛni. Mɔ kɔn rom gi̱ny ŋuäkdä biɛ nɛn. Buɔ̱t in di̱i̱t. Kui̱c ɛmɛni kɛɛliw. Nɛmɛni cɛ gɔaa kɛɛliw. Wi̱cdɛ nɛmɛni kui̱c ɛmɛ kɛɛliw wäni ŋuädä cɛ gɔaa. Ciɛ normal. Jɔkdä. Ciɛ normal. Ɛn disable. Tha̱a̱ŋ gua̱nh mi piny kua̱c mi ɛ käny. Ɛ jɛn wut ja̱a̱n nɛmɛ ku la cuc ɛ kɛ röm gan. Kɛ mi latkɛ kä raan. Latkɛ kä raan. Kä dee dämaar wä, bi dämaar bɛ la wä cuɔ̱ŋ ɛ jɛ kɛɛl i̱ kuëë support i̱ ram mi gɔaa, ram mi gɔaa, ram mi ci nyimuɔɔdɛ näk di ɛ guic i̱ ram mi gɔaa. Dämaar cɛ gua̱n ti̱i̱lä, cɛ dhɔr nyimaarä di̱i̱t cɛ däk. Mi ɛ nyimaarä di̱i̱t mi ciɛ wut ɛ ciɛ kuɛn ɛ wut mi te lɔcdɛ kɛ Kuoth. Dee wä through mɛ cä wä thi̱n a kiɛ dee wä through mɛ i̱ Nyanthɛm wä thi̱n. Lakin kɛ wut mi te lɔcdɛ kɛ Kuoth ciɛ nɛy dee wä luaak Kuɔth in te lɔcdiɛn kɛ ciɛ tha̱a̱n lɔcdɛ tëë Kuoth. Ci nyimaar cɛ jiɛɛn ɛmä kä jɛn wut ɛmɔ mëë la support kɛ yio̱w duel gɔ̱rä. Mëë thuɔ̱k duel gɔ̱rä yɔa ben moc kɛ la̱t. Ɛn tha̱a̱n ëëdan cuɛ rɛydɛ nyɔk moc kɛ mi jiääk. Cuɛ work hard ɛn ɣöö bɛ nyimaar bɛ däk, now is working hard ɛn ɣöö cien bi tekɛ cieŋ. Gui yɛn ɛ nɛy di yɛn ɛ tɔ̱ni dee lɔc nath ɛ kɔ̱c kɛ kɛ. I̱ luludi luludi lɛr kɛ ŋuak ɛ luludi kɛ guɛɛr. Ni ɛn tɛk kä social media mi cɛ ŋa̱c i̱ tëëkɛ ram mi ci comment mi gɔaa lath kä nyin kä. La ram ɔmɔ wa yɔ̱ɔ̱dɛ kä. Nɛy den kua follow kɛn diaal la ka guic ɛ kɛn diaal kiɛ ram i̱ video lɛl mi gɔaa dee lar kɛ ciötdä bɛ raan rɔ yɔt ikä. Kɛ yɔ guamɛ ni ba ben wee ŋak i̱ gɔaa ŋak i̱ jɛn tenɛ. Ya jama thilɛ ram mi dee lɔcdɛ jiääk kɛ raan ba. Raan ɛmɛ dap kɛ kɛɛl. La ba ɣöö tëëkɛ mi jiääk mi a lät kä ji̱ a raan. Cä lukdä lɛp i̱ bä dak kɔn ɛ wut ɛ jalɛ kɛ rim bieyni kɛ mɛ. Cu dämaarä wä thi̱n jɛ ram ɛ wä jɛ ya̱r. Cɛ wut mi dua̱r yɛ moc kɛ power. Mi dee ra wut ɛmɔ dee a näk nɛmɛ yɛ ŋäc jek. Kɛnɛ ɣä kuɛn bä. Min dee lɛ wä tëë ɣɔk ti lo̱k ɣöö ba pik dee kɛ pik bä ɛn puɔ̱nydä. So ri̱w kä ti nak kɛ na dee kä ciɛ man ni na ri̱w kä ti nak kɛ na dee kä päli dan kä kɔn män. Min nhiam tëë kä ciɛ muɔɔri min dɔ̱diɛn tëë kä päli dee päli kä dan kɛ na ikä. So tiɛn rɔɔdan. Tiɛn rɔɔdan kɔn nyiri dee tɛ raar thi̱n. Wun mi ci jiɛɛn cäŋ ba jiɛc ɛ bɛ luny jɔk bɛ jiɛɛn bɛ luny jɔk. Di liɛ guec ɛ gɔaa. Kɛnɛ wun mi jiök ji̱ diɛn ɛn. Di liɛ guec ɛ gɔaa. Kɛ wun mi jiök ji̱ bä rɔ näk. Jiök ni ji̱ bä rɔ näk bɛ ji̱ näk. Wut ɛ jalɛ kɛ kɔk kɛ jɛ ɛn te ɛn kɔk kɛ jɛ la ŋa̱c jiök ɛ yio mi wi̱i̱ ŋä lo̱k bä rɔɔdɛ näk. Mi wi̱i̱ ŋä lo̱k bä rɔɔdɛ näk. Ɛ? Lɛ ti ti jiäk. Kä ji̱n mɔ raan päli bi rɔ näk. Kä jiɔkɛ ji̱ gɛɛr rɔɔdu kä ciɛ go̱o̱r gɛɛr rɔɔdu. Kä bɛ ben tɛ nɛy ti bi ben wä yɔ cuŋ na kɛɛl kɛ ram mɔ. Yɛn cuarɛ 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 na yɛr lo̱c na thiɛkɛ ti di̱t. Duŋ nyan thɛm jɛ ti di̱t cɛ kɛ nööŋ raar lo̱c ni mään today. Ci ɛn kä ruaadä mi bi riɛkdɛ bä lat bi na ben. Ɛn disable ci ɛn normal person. Ɛn disable duŋ wudä kɛn ɛn li̱th. Jɛn ɛnan bä kɛ bä lat yɛ. Ciɛ wuni diaal jiäk kɛn. Thilɛ wec mi la jiäk ji̱ kɛ kɛn diaal. Kä ciɛ kɔn män bä kɔn diaal gɔw nɛy bä tëë ni kɛ nɛy ti jiäk bä ti te rɛyda. Lakin a thuɔ̱k la latkɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r mi a wä jiäk a ca wä muɔc kɛ ciök ti kɔ̱kiɛn. Ɛn ɣöö bi raan yiëë raan naŋ a mi thia̱k thia̱k. Yiëë naŋ la yiëë Kuɔth ba wä naŋ a raan a mi thia̱k thia̱k mi dee moc kɛ ciök. Ji̱ dhɔaara. Ɛ jɛn nɔmɔ ci lɔcda ben yɛr a kɔn diaal kɔn män. Kɛ bul liŋ naan a kulɛ tuɔɔk. Luaak ka̱n ti jiäk lɛp ba lɛ moc kɛ ciök la lɛl kɛ la duŋ lääŋä. Aa? Gua̱a̱ ni jɛn Jinubä Sudan kɔn diaal nhɔk kɔn a thil ram mi lo̱k. Kä thil ram mi dee jɛ go̱r bɛ Jinub bɛ moc kɛ buar mi thil buar mi te rɛydɛ. Nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ba rɛydɛ diɛl guecɛ gɔaa. Kä ciɛ ɣöö kua̱r diaal ruec kä Jinub Sudan jiäkɛ, but there are bad people within. Nɛy ti thil humanity ka̱n thi̱n. Lɔc ɛn cuali humanity i̱ bi feel ram mɛ tëëkɛ mi bec puɔ̱nydɛ kiɛ ram mɛ tëëkɛ mi ŋɔ̱ŋɛ ka̱n thi̱n thilɛ jɛ kä kɛ. Even giving sakit kukɛ give kɛ interest. Ci ram ɛn an ɛ li̱w ɛn go̱o̱r ɣöö dee moc ciɛ dee moc. There are such a people within. Kä wi̱i̱ män ɛn ɣöö wi̱i̱ män banɛ mal jäkädi. Mal banɛ jäkädi mi wi̱i̱ män everywhere wi̱i̱ män. Cakɛ ba̱ny piny kɛ gaat gua̱a̱mɛni. Ci na wä tho̱ŋ mi ŋuɔ̱t ɛ bä tëë ti wä la̱t ti jiäk. So change bɛ ben nɛ rɛydan kɔn Junubin, change bɛ ben nɛ. So ci lɔcdä cɛ jiääk dɔ̱ŋ cä ruac ɛlɔ̱ŋ. But ci lɔcdä cɛ jiath. Ci lɔcdä cɛ jiath kɛ ɣöö ci raan jiɛɛn. Kä lɛl community ti kua na bullying kɛ kua kɛ lɛ la̱th thi̱n. Community jiääk ti jiath kɛ lo̱c nath. Kä kua ka̱n ti jiäk kua kɛ create ti wa nyam mi wa jɛ yɔŋ thi̱n ram mi ci ŋot wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔn kɛ. Mi nakä ni jɛ tet raar. Ɛ kɛn ɛ tɔni ca lɔc mään ca kɛ jiɛth ɛ kɛ. Yes, kumɛ America ja̱a̱ŋ thi̱n bɛ mi naan ɛ lät ɛ bɛ jɛ la̱t. Ja̱a̱ŋ thi̱n bɛ mi lät ɛ bɛ jɛ la̱t. Even though ci America ci ram mi ci ma citizen ɛ cɛ ja̱a̱ŋ näkɛ. But bɛ ŋuɔ̱t in kɔn ɛ dee la̱t bɛ kɛ la̱t. Ci lɔcda cɛ jath kɛ bullying ɛnan ɛ lɛ rɔɔdɛ. Ciɛ ma̱a̱ri ta̱a̱nɛ kɛ understanding. Ɛn i̱ cieŋ mi bi jiɛɛn dhɔrɛ ɛ bɛ wä tɔ̱ɔ̱c kɛ wun mi dɔ̱diɛn. There is a problem. There is a cause of it. Tëëkɛ mi tuuk jɛ. Ɛn i̱ cieŋ mi dek bɛ gaat kɛ ba̱ny piny. Tëëkɛ mi tuuk jɛ. Ci na pär rɔ kɛ yam tuuri ba thilɛ jɛ. A raan a la ɣɔn ɛn ɣöö bi rɔɔdu la ciɔŋ ni ŋak. Instead of ɣöö bi wä rɔɔdu wä pär kɛ mi lat ti ci rɔɔdu yɛ lot for no reason. Anyway, cien message ni kun cien kɛ kuɛn ɛ tämɛ bäkɛ wä kuɛn i̱ yɔ. But jɛn dan ɔ bäkɛ ɣän ɔmɔ ci lɔcdä cɛ jiath kɛ comment ni te nɛɛn. Nyamɔ nyamɔ te lɔc. She's very strong woman. Tëëkɛ lɔc. Tëëkɛ yiey. Duŋ mi thilɛ yiey ciɛ dho̱l ɛmɛ yiɛn. Ci lia̱a̱ dee cop ɛ walɛ. Lakin go̱o̱r tëëkɛ yiey mään yiey kɔn kɔn mɛn go̱o̱rɛ jɛ wä banɛ kɛ guic ɛ gɔaa ram ci ji̱ moc warning. Ro̱o̱ liɛŋ liɛth ɛmɛ näk raan thia̱k ɛlɔ. Tiɛt ɛ lätkɛ. Tiɛt ɛ lätkɛ nyiti. Tiɛt ɛ lätkɛ. Kɛ ɣän cieŋ ŋɛɛ cɔwdɛ tëëkɛ wun tekɛ jealousy ti ci raan a go̱o̱r bɛ ji̱ nɛn. A gua̱a̱yi gua̱a̱m dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn ɛ kuay lɛ jiɔk in in ka̱ndä ɣöö ta̱a̱ kä Australia ciɛ li̱w bä yɛ nyam. Kɛ wut mi cia tekɛ mɛckɛlɛ kä ba moc kɛ power. A your own blood brother. Dee ji̱ näk anytime. Cieŋä ram mi di̱i̱t mi tëë cäŋ. Kiɛ i̱ ben ala ɣöö ji̱n wut i̱ ji̱n di̱i̱t ni ji̱n a dhɔrun la lät in ti gɔw ti ba cieŋ kam nhial. Ciɛ ɣän ɛnɛ bi ŋak moc mi tɔt walɛ bi ŋak moc mi tɔt tomorrow. Ku na build up ku cieŋ ku ɛ build up. Dir gaat mɔrɔ ja kuän kɛ officially di dhor nyiee mɔrɔ di kɛ ja cuŋ kɛn. But ci dee lɛn ji̱n kɛ bikɛ destroy bikɛ däk for you to be the best. We need to change that attitude. So yɛn nɛy tin gɔw kä South Sudan yɛn wuni tin gɔw tin tëk wi̱cdun. Kä tëk lɔcdun. Kä te yɛn kɛ humanity ŋäc raan ɛ riɛm a tekɛ ŋak ɛ jɛ riɛm a tekɛ ɣä. Ri̱ŋ ɛmɛ ɛ jɛ ri̱ŋ a tekɛ ɣä. Guɛcɛ rɛydɛ guam mi lɛ rɔɔdɛ mɛn i̱ wi̱i̱dan. Wecdan cɛ tekɛ lam kɛ dup ti nyin ŋuan. Kä duŋ mään ɛmɛ cuarɛ ben jɔɔr thi̱n. Ɛ lam kɛɛl mi di̱i̱t rɛy wecdan. Cuarɛ ben jɔɔr thi̱n ɛ duŋ mään. Bi mal Kuɔth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Cä yɛ ner yɛn diaal. Mama kä Egypt Nyapan. Bum lɔcdu. Bum lɔcdu. Bum lɔcdu kɛ bɛ ci tuɔɔkä ni. Gan mani nyan thɛm ni te wanɛ mɛ kä Australia. Dɔ̱ŋ cien yɛ bi cop kɛ talpon kä cien yɛ bi cop kɛ puɔ̱nydä, but buɔ̱mɛ rɔɔdun. Kä min bäkɛ nɛy raar ci nɛy yɔ̱ŋ ni yɛ. Jiäkni lɔcdä kɛ tin nɛy nɛy kɛ kɔmɛ ni ti lathkɛ. Tin yɔ̱ŋ a ram mi ci li̱w. Ɛ jɛn ɛ bäkɛ nɛy raar. Kɛ ɣöö ciɛ ciek kɛl kä Junub Sudan. Mɛn ni ŋuan cuc kɛn. Mɛn ni ŋuan kɛ kɔ̱kni. Kɛ disable. Kä thilɛ ram mi nööŋ kɛ bɛ riɛn. Nɛy tin dee kɛ kulɛ protect. La wä tha̱a̱c ni kɛn kɛ ram mi jak raandiɛn kä disable. I myself ɣän disable kä thilɛ ram mi kun ŋä defend. Mëë la ɣän ɛ bä kɛ live video ni kua̱t defend rɔɔdɛ kɛ ɣöö ca ti ŋuan yua jɔɔdɛ ti ka̱ la̱t. Ɣän nyam tɔn mi wä mänä kɛ gaadä. Kuɛn bä mi puath ɛn kua puɔth ni rɔɔdɛ ɣöö bä kuɛn kɛ ɣöö tëë jɛ lam mi go̱o̱r ɣöö macä. And then ci ben up, end up today di na jɛ guɛɛr kɛn ɣä nɛy den dee ŋä defend kɛn nɛy den kɔn kueth kɛ ɣä. Gɛr rɛn jɛ ɛn tëk mɔni. Cu raan ɛ bɛli kä kui̱ci mi naan in jäl kɛ jɛ. Jäl naakɛ ti buɔ̱m buɔ̱m. Jäl naakɛ ti buɔ̱m buɔ̱m. Ci cär naath ci kɛn gɔw. A jɛn cä bi̱i̱ mɛ cä lath a walɛ. Bi riɛm ɛmɛni ɛ jɛ riɛm ɛ ca dee näk ɛ kɛ 2013 wut mi cä lo̱k kukɛ rɔ ɣä bä nhɔk. Cieŋ mi dap raar di rɔ kuɔk jɛ. Kä ŋuɔt ɛmɛn tämɛ i̱ kuɔk i̱ kukɛ rɔ ɣä. Cä rɔ nyɔk jiɛn bä ɣän kä wut ɛ rɛwdɛ yaŋ ɛ lo̱k ɛ wut ɛ dɔ̱diɛn ɛ dap. Ala ɔ they are working hard, ɛ ram ɛ kuani lɛ dap kɛɛl working hard ɔ dee lɔc wut ɛmɛ te nɛy kɛɛl ɛ dee rɛ waŋ. Kɛ ti lätdɛ dee nɛy dak i̱ run dee la ni ɛ Nyapal ɛ lär ɛ cɛ wut ja̱a̱ni mɛ dan nyɔk ɛ beny piny ɛ Nyapal ɛ lär. Kä kui̱ ren kɛ mi di̱i̱t. Kɛ wut ɛmɛ dee mi ci ɣä tɛk ɛ lɔc tin la̱tkɛ dee ɣä päl kɛ kɛ. Tin la̱tkɛ dee rɛ ɣä päl kɛ kɛ dee rɛ ɣä kuɛn kɛ nyaadiɛn. Kä run ca dee ŋa̱c i̱ ŋut tok duɔ̱ɔ̱rä ni dee lan ɣä Nyapal ɛ lär cɛ wut ɛmɛ nyɔk ɛ päl. Ciɛ ma kui̱r nɛy kɛ ti di̱t. Kui̱r nɛy kɛ ti di̱t. Wuni Nuäärä tin gɔw. Ciɛ ma guɛc ɛn ɛmɛni. Thank you dhɔl in tiɛni diaal tin ci bɛ raar. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö tëëkɛ generation mi bi tekɛ humanity. Thank you yɛn dhɔl diaal i̱ bɛ raar. Thank you nyiri diaal in ci bɛ raar amäni nyiri ti bi ben tɔ̱ni. Ba ram mi kui̱c ɛ ŋa̱c jɛ ɣöö kɔn män. Cieŋ nɛy te dee wuni den ca nɛy ben jek ala second hand cieŋ nɛy ala disable kä kɛ. We are not normal. Kɛ kɔn disable. Ca i̱ tiath wi̱i̱du, ca lɛcku kam raar, ca ji̱ töl, ca jɔkdu töl, ca wi̱nidu töl. Ti buɔt ti ŋuan kan thi̱n ti jäl nɛy kɛ kɛ. Lakin ɛn ɛmɛ mi cia bi fix it wecdan cia bi tɛm mal. Mär män. Bikɛ riɛk mi di̱i̱t bikɛ ni nööŋ. Kä cuanɛ riet jala cuanɛ pä ruëëc. Mëë cɛ la röön nɛy ti ca̱rä ti̱ni ca̱rä bi mä luäŋ ɛ ruëëc. Cuanɛ pä ruëëc. Kɛ ɣöö ni stage ɛn te kɔn thi̱n tämɛ. Go̱o̱r ruac jala bɛ wä ba thuɔ̱k. Kɛ ɣöö mi la ka̱k kɛ ciek ba ŋuɔ̱n i̱ ŋuäär ɛ man dapä. Kä bɛ ben te nɛy ti kucɛ support i̱ mɛ ci tuɔɔk ɔ i̱ mi gɔaa. Gɔaa, gɔaa in which way? Mi video rɛ bɛ cuɔ̱ŋ inɔ. Ban ŋa̱c jɛ Junub Sudan kɔn diaal nhɔk kɔn thilɛ ram mi lo̱k. Yɛn wuni tin gɔw tin ŋäc jɛ ɣöö raan i̱ ɛ raan lɛl mi gɔaa ni jɛ a wec tekɛ maar. Instead ɛ bä bia nööŋ ni nɛy ti yɔ̱ŋ ana ti thil humanity. I̱ kɛ ba yiëë wec mɛn kualɛ kɛn i̱ bikɛ innocent people kulɛ wä cieŋ a jiäk. Wecdan lamdɛ cɛ bi tekɛ pek. Lamdɛ cɛ bi tekɛ pek. Kɛ kɛn mer ni cia. Wi̱i̱ kɛ ɣöö ɛn relationship ɛn gɔaa ti thi̱n. Ɛn nɛy tëë kɔn dee ya tek ri yar, they are working hard bä ɛn ɣöö dee nyɔk ɛ yäri. Kä ji̱n ɛni ku focus ni ji̱n kä la̱a̱cdu, but people are working hard ɛn ɣöö inɛ mëë dee yär di. Ɛŋu nhɔakɛ ni ɣöö dee na jiääk ɔ. Ala mi ci kua̱c yɔ̱ŋ kuaŋ jäli ji̱n wi̱c carɛ kɛ ria̱p jɛn bi lɔc naath kulɛ tɛɛth. Lakin mi ŋot ɛ gua̱a̱ i̱ dhil i̱ ca nhɔk. Bi kɔn a li̱w ni yɛn, yɛn nɛy den tɛt kɛ puɔl naath. Bi yɛn kɔn a li̱w kɛ nhiam ɛ jɛ lamɛ bi nɛy lɛl kɔn män this time. Lamɛ man a lɛl kɔn män nɛy ni tɛt kɛ kɔn puɔl a kɔn a li̱w ni kɛ. Puɔl rɛy kɛn kɛ tɛt ɛ kɛ la pen rɛydiɛn. Kɛ kua̱c lɔcdan ɛn tämɛ ca problem. Ɛ jɛn ci lia̱a̱ cop ɛn kɛ nyam ɛ tɔt ɛmɛni. Bia tekɛ mal. Ci nɛy lan ɣöö wuni Junub kɛn diaal i̱ jiäk kɛn tëëkɛ wun ti gɔw rɛydiɛn. Kɛ wun ti thil luɔt. Ti ci rɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee cuɔ̱ŋ nhiam naath. Kɛ ɣöö ti lät kɛ kɛn kɛ kä nɛy ti naath ti ce̱tkɛ kɛ. Bɛc, bɛc, bɛc ɛlɔ̱ŋ. Di raan nɛn ɛ walɛ cuŋ i̱ bum. I̱ tëëkɛ mi teerɛ jɛ i̱ run dee wä ri̱n rɔ la ɣöö thakinɛ jɛ nɛn i̱ ben i̱ ben yiɛth kɛ jɛ. Kä ji̱n ɛn wi̱i̱ rɛy tɛɛr ɛmɛni kɛ kui̱dɛ. Ci tekɛ tɛr kɛ naath kɛ kui̱dɛ kä run bɛ no̱o̱ni thakindɛ bɛ ji̱ ben näk kɛ jɛ. Ciɛ mäni dhɔl i̱ nyan thɛm kulɛ nyääk ɛ walɛ. I think mäni dhɔl ɛmɔ bikɛ feel sorry. Kɛ ɣöö tha̱t in la thet kɛ nyan thɛm. Lätdɛ kä business dɛ kä thetdɛ wuni thetdɛ kɛ kä i̱ kɛ mäni cuaadɛ. Kä walɛ i̱ cuɔ̱ŋni ɣöö ba i̱ ben ŋot. Diɛw jɛ bikɛ feel sorry kɛ nɛy ti ŋäc ŋɔak rɛydiɛn kɛ mi ci tuɔɔkäni. Kä mi te ɣɔw kɛ leader ti cuŋ nhiam nath kä Junub Sudan ti latkɛ mi jiääk kä bikɛ ŋot bä la nhök kä ɣöö bikɛ ruëc. How come bi nɛy den kɔn tin tiɛɛni ba kulɛ päl ɛn nɛmɛ ca dee päl ɛ kɛn. Ca dee päl ɛ kɛn. Ban mɛn bä lat yɛ Junubin wec mi wi̱i̱ män thi̱n. Ca tëëk ɛ mal. Kɛ män wi̱i̱ kɛ raar, män wi̱i̱ kɛn kä Africa, män wi̱i̱ kɛn everywhere. Tha̱a̱ŋ män ya̱r i̱ töl dɔɔr ni ɛn ɛ nɛmɛ kɛn Kuoth ɛ lep duɔ̱ɔ̱p. Ɛ ka̱n män kä Australia. Dee na ram kɛl ɛ te mi wä yiër ɛ ŋuɔk kɛ nɛy diaal ɔ dee rɛ ŋuɔk kɛ ɣän lo̱k ɛ yaak. Dee wä niɛŋ kɛ Libya mɔ ɛ dee yiër dee wä ŋuɔk. Mëë ca kän ɛ kän kɛn ɛ näk. Kɛ cɛ rɔ dee luäŋ ɛ kɔŋ ni mi ta̱a̱ kɛ cuɔ̱ŋ cɛ rɔ daa kɔakɛ. Dee na ram kɛl ɛ te mi dee yiër wä ŋuɔk kɛ nɛy dee ŋuɔk ɛ yiër tɔnɔ mi cɛ wä li̱w yiër dee wä li̱w. Kä mëë cop kä yiër dee cop kä yiër. Duŋdɛ ci Kuoth cɛ ŋä nööŋ kä Australia. Kɛ ŋäc jɛ ɣöö dee ŋä dhil näk ɛ puc kɛ ɣöö thil ram mi kuŋä defend. Nɛy dee ŋä defend, they team up. Kɛ nɛy dee kɔn ɛ nak kɛ ɣä. Duŋdɛ ji̱ ram ɛ ten män puɔl ni bi kɔn a pɛn ji̱ rɛy puɔl kɛn kɛ ni wä thi̱n. A jɛ riɛm ɛnɛ mɛni. Ca ŋä näk wi̱i̱dä gua̱a̱mɛ ca ŋuɔ̱cdä nɛmɛ ya kac ca jɔkdä ya to̱l. Kɛ dee kɛ wä nään dɔŋä. Ciɛn bia ram i̱ com. Tha̱a̱ŋ gua̱n la ŋä da̱a̱n nuäŋɛ dɔŋ dee rɛ ɣä nuäŋ bɔ dee ciɛŋ ni wheelchair. Ɛ ɣöö ci Kuoth ɛ gul nööŋ ro̱o̱l mi tekɛ duel wal. Ɛ ciɛ ŋä nuäŋ ni wal. Ku dee dee la ŋu. Kɔn mɛn diaal jäl nɛy kɛ buɔ̱ɔ̱r. Mi ruac nɛy today, ci nɛy la ni ɣöö society dan kɛɛliw cɛ jiääk, lakin nɛy ti jiääk ti go̱o̱rɛ jɛ ɣöö banɛ waŋdan la thi̱n. Kɛ ɣöö bi na thuɔk ɛ lɛm lɛm ɛnɔnɔ. Ba gaat ɛ ba̱ny kɛ piny gaat mi yakɛ ba̱ny piny yee ro̱o̱ li̱ŋ li̱th ni nɛmɛ, mɛ ram ɛ busy kɛ lät kɛ mɔni. Guic yɛn ɛ easy, mi dee wa lath kɛn ni comment ti jiääk ɛ la kua bullying lɛl. Ɛŋu la kɔn rɔɔdan ɛ lɛŋ ɔ ciɛ ma. Mɛ mi jiääk mi ci na rɔ dee lɛŋ thi̱n. Nyamɛ ni ciɛ can dhor kɛ kui̱c da̱ŋ rɛw diaal ɛ bee thi̱n kɛ kui̱c ti buɔ̱m buɔ̱m. Dhɔr gua̱l pak guiir kä tha̱a̱ŋkiɛn ciɛ läŋ kä tha̱a̱ŋkiɛn ciɛ thiɛp dhɔr ciɛ nɛɛrä dee dhɔr mi di̱i̱t. Ciɛ ŋuanä kɛ nyɛ ŋɔr ɔ tha̱a̱ŋ mi ɛ dhɔr mi di̱i̱t. Ciɛ ma cuanɛ rɔɔdan yɔk. Ci lɔcdä cɛ jath kɛ nɛn comment ikun. Mɛ nɔŋ dee yɛn kulɛ bum ni cieŋ ɛmɛn ci tuɔɔk ku yɛl ɛ lɛŋ ni na. Kä thank you kɛ nɛy den kɔn ŋuɛ̈ni diaal in kɔn i̱ cuäŋ ti ciɛ lat ɛn ɣöö nɛmɛ duer ca dee lɛn in. Thank you society. Dee ciɛ nyaram kɛ. Cuanɛ give up kä ɣöö banɛ lät ti gɔw banɛ kɛ la̱t. Ɛ jɛ nɛn yɛn ɔmɛni ni ɛ rɛy ti ta̱a̱ thi̱n thi̱n cien kɛ di̱n cien ɛ päl. Kɛ ɣöö la guɛcä jɛ tëëkɛ message mi dee jak mi dee rat dɔ̱diɛn lɛ wä gɛɛr. Ta̱a̱ ni kɛ di̱n ka̱n ɛ päl. The same mäni ji̱n bä. Mi ŋot ti tɛɛkɛ yiëë bä cu give up läni mɛ di luäŋ läni mɔ. Kɛ ɣöö bi change bɛ ben kä society dan. Bi mal Kuɔth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Kä buɔ̱mɛ yɛn nɛy diaal inɛ mɛ tuɔɔk wandun kä America. Kä mama kä Egypt bumni. Gaadi kä Western Australia buɔ̱mɛ. Mäni nyimanda mɛ te kä Melbourne gua̱a̱mɛ ni bumni. Amäni ji̱ maarä diaal buɔ̱mɛ rɔɔdun. Bi mal Kuɔth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ bi ruacdä bɛ thuɔk ɛ wanɛ mɔ. Ɛ jɛn wi̱i̱dä nɛ mɛni. Ram mi wä lɛ ɣä rɔm guic ŋuäkdä bi min te ŋuäkdä bi ɛ nɛn ɛ ŋut ɛ thi̱n ɔni läth ɛ raan thi̱n. Wi̱i̱dä nɛ mɛni ciɛ normal. Cɛn gɔaa jɔkdä cɛ gɔaa. Ta̱yɛ kɛ mal. Bye.